Хуба. Всем салам алейкум, всем зрителям. Буду говорить на русском, чтобы было всем понятно. Но тоже мой русский от Бога. Ну, постараюсь говорить. Сегодня видел видео, которое дрон взорвется прямо в Кремле. О, прямо в центре Кремля, где висит российский флаг. Чуточку посмотрел, почитал, но все они писали, ну, якобы украинские солдаты, якобы украинские дроны летали в Кремле, но люди некоторые, которые не понимают, что за игра идет, радуются, вот, и как-то говорят, что вот Украина перемогут или что-то, или там, или третий, или четвертый, да. Давайте я вам скажу свое мнение, которое об этом дроне. Коротко и четко и ясно. Смотрите, ребята, вот все дорогие зрители, скоро 9 мая. Вот и как раз это праздник каждый год отмечается грандиозно и масштабно по всему Россию. Даже и Азия даже это отмечают. Именно это праздник. Почему дрон именно взорвался в Кремле? Столько такой сил и мощи. Россия, которая не может вот ПВО ловить два дрона, чтобы два дрона. Это сценарий чуточка изменено. Два самолета ударился прямо вот в американские близнецы, да? Самолет один и второй. Вот. И тут тот же сценарий брали, вот это вот режиссеры кремлевские, да? Кремлевские режиссеры брали тот же сценарий, вот, и якобы два дрона и прямо нападает на Кремль. И особенно вот ночное время, вот, и летает, и там взорвется. И там видно два человека еще поднимается в крыше Кремля. Почему этот сценарий, этот эпизод снимали? Вот кому это надо было? Я вам скажу свое мнение. Скоро 9 мая. На этом 9 мая очень, скажем, вот большие деньги тратятся, чтобы праздновать этот праздник. В этом году этот праздник не празднуют, и поэтому они этот сценарий придумали, чтобы людей пугать. Якобы было нападение Путину, якобы украинский дрон долетел до Кремля, да. Если Украина пустил бы до Кремля дрон, Украина не пустил бы дрон, пустил бы другой что-то, чтобы долететь до Кремля. Во-первых. Во-вторых, от Украины до Кремля не долетит ни одного дрона. Даже Байрактар не летит столько километров. Это все фантазия, ребята. Вот, это сценарий, выдуманный кремльскими режиссерами, чтобы людей отпугнуть и не хочет тратить или нету этого деньги. Вот, все это деньги, бюджет они тратили на войну против Украины. У них денег нету, чтобы праздновать этого. Лучше вот два дрона пускают, и там, короче, взорвется. И коротко и четко, ясно народам объясняют, что у нас в этом году 9 мая не будет. Почему? Потому что украинцы могут напасть на нас и что-то делать. А тут у нас праздник будет, короче, на похорон. Ну, что-то, короче, они уже придумывают. Уже они придумывали. Уже пропагандисты, русские пропагандисты вот кричит, орет как-то, как будто вот Украина хотел напасть, террор был против Путина, к сожалению, вот, к счастью, наш лидер Путин живой, невредим, работает в обычном режиме, они хотят на праздник на нас напасть, они планируют этого. Но это все бред.
Украинцы ничего не планируют, ни на какое нападение на российскую территорию. Украинцы отбивают свою территорию и пошли нахрен, говорит, дальше остальные, да? Ну, у них есть такой план. Ну, они отбивают свою территорию и закрывают полностью с Россией, и дальше живите сами и не влезьте к нам. Все. Русский вам надо, забирайте. Какой русский хочет идти к вам жить, пусть заберет свой чемодан и идет. Если тут нехорошо русскоязычному, да, пусть идет, живет там у себя среди русскоговорящих братьями. Да. Но у них это план. А украинцы никогда не были у них в плане напасть на Россию или именно с дроном как-то терроризировать в Кремль. У них этого не было и не будет никогда. Потому что это вообще невыгодно вот именно в нынешнем моменте, который находится вот эта ситуация, украинцам абсолютно невыгодно этого дела. Во-первых. Во-вторых, украинцы и командующие украинцы, и президент Украины, они не дураки, чтобы просто 2 дрона пустили в Кремль, чтобы пугнуть российский народ, да? Нет, они не пугают вас, вас пугает свой власть, русский народ. В этом году у вас 9 мая не будет этот праздник, вот, поэтому нету денег. Медведев сказал же, нет денег, держитесь, денег нету, вот так. Денег нет у вас устроить этот праздник и сделать вам 9 мая. Поэтому в этом году 9 мая отменяется по всему Россию. По всему Россию. Может, какой-то область делает это, отмечают. Ну, а остальные вот масштабные, вот в танку показать, БТР показать, самолет показать, вот это вот вся масштаб свой, военный мощь показать, походу не остался этот мощь, чтобы показать. Реально. Ну, уже нету. Вот, что будет вам показывать? Уже нету. Все, они, все военные техники уничтожены в украинской территории. Поэтому вот придумали просто это маленький сценарий. Вот что делать, что делать. Они взяли вот это вот, походу они интересовались про американские башни-близнецы. Вот. И это сценарий брали. Замес самолет просто дрон. Ну, дрон-то не вредит, там маленький, там внутри какой-то взрывчатку поставили. И как раз оно летит на воздух, взорвется. На воздух. Вот это точно и видно. Я вот это посмотрел, и я хотел сказать свое мнение всем, да. Это не был никакой теракт. Это не был никакой ни от стороны Украины. Вот. Это был просто вот игра, которую вот взяли вот от фильма какой-то сценарий, вот 2 самолета летит, бьет башни-близнецы падают. А тут невыгодно было что-то где-то взорвать. Ну, хоть какой-то они где-то какой-то час взорвали бы Кремль. Вот немножко, как-то говорят, немножко было бы подобно на правду, да? Ну, абсолютно на правду не похож, во-первых. Во-вторых, в России свой ПВО как-никак охраняет Кремль. Даже не только дрон, даже муха не летит. На этом территории муха не может летать. Ну, то, что происходит вокруг Кремля, теракт или что-то там, ну, это точно делает сам кремлевские люди, кремльские люди, которые сидят там. Ну, они это все вот Немцова сами готовили, 1 миллион камер, и не поймали никого, да. Ну, если, давайте скажем, если, допустим, скажем, если летал украинский дрон, то Россия автоматически падает на последний уровень связи ПВО на мировом уровне.
Почему? Потому что вторая армия мира, как-то говорят, у них до того слабый ПВО, и может два украинских дрона долетит, да прям Кремля, прям Кремля будет взорваться, там летать, да, это тогда украинский, в России, скажем, уже армия нету. Вот знак, что Россия все умер, нету армии. У России нету ПВО, у России нет, ничего нету. Все. Россия уже стал как-то какой-то, как он, вот ферма стал, все. Одни корова и баране, все, они ничего не могут делать. Если волк зайдет, всех зарвет, да? Ну, вот такой. Ну, то ли Россия дает, я не могу, вот это вот прям вот на русском, вот это все слова у меня в голове нету, да? Россия хочет что-то делать, как, как наш Эмомали Рахмон, вот шагнет что-то, да, какой-то сценарий делает, да, и обратно этот сценарий, короче, позорит это Россию. Обратно этот сценарий позорит Россию. Сейчас вот этот сценарий опозорил Россию, что у России нет ПВО, нет военных, нет ничего, нет спутника, что от Украины 2 дрона летало прямо до Кремля. Все. Россия уже, как говорят, джанда, джигель. Ничего нету. Народ может спокойно не надеяться на свою власть, на свой ПВО и на свою защиту. Нахрена народ дает деньги, налог, налогоплательщики, армия, ПВО, который не может защищать Кремля, и 2 дрона летит до Кремля, да? Это уже не военные и не государство. А за что народ налог дает, это не понимаю. Народ должны бунтовать и не давать налог. Зачем давать налог? Зачем армия, которой дрон спокойно летит до самого центра, скажем, центр принятия решений русского народа? Летит 2 дрона. Если, значит, хочет кто-то бить какой-то другой час, да, спокойно бьет. Спокойно разрушают. Вот. Ну, короче, этот сценарий, то, что рисовали российские режиссеры, снимали этот фильм, ну, скажем, этот фильм, наоборот, опозорил Россию, опускал ниже плинтуса опускал российский военный систему, опускал на ниже плинтуса. Уже сказал, вот у нас в России военной нету, ПВО нету, ничего нету, может 2 дрона летит сюда. А еще с таким военным, с таким ПВО, с таким мощным, да, они говорят, НАТО наш враг. Понимаете, что это такое НАТО? НАТО это вообще-то первая мировая сила. Не знаю, дальше сами решайте, но я с этими словами не хотел что-то кого-то обидеть, но я с этими словами хотел свое мнение сказать, как человек в политику, да, хотел свое мнение сказать. Это сделано специально отпугнуть русский народ, чтобы отменить 9 мая. Потому что на 9 мая, я думаю, и техника нету, и денег нету, чтобы отмечать. Это первый и второй. Третий. Никто не придет на приглашение Путина. Путин будет опозорен двойной и тройной, что у него в прошлом году Эммануэль Рахмон был один, да? Журналист сказал Эммануэль Рахмон. Вот. Один Эммануэль Рахмон был. А в этом году даже Эммануэль Рахмон не идет туда. Не идет. Хоть Путин заставляет, Эммануэль Рахмон не идет туда. Короче, в этом 9 мая Путин сирот останется один сам. Никого нету, ни одной его дружки, лидер Казахстана не идет туда, лидер Узбекистана не идет, лидер Киргизстана не идет, лидер Туркменистана не идет.
Но лидер Таджикистан тоже не идет туда. Эммануэль Рахмон тоже не идет. Китай не идет туда. Ни один лидера не будет рядом Путина, чтобы отмечали это 9 мая. Хоть бы как-то похвастывался Путин. Вот приглашал вот гостей, да? Гостей не будет. Сам двойник Путин будет там и ничего не решает. Вот это 9 мая, это позорный 9 мая будет. Вот это истинное лицо 9 мая будет. Я против этого. Почему? Потому что умерли столько людей, а празднуем мы как победа, победили, что-то там делали, да? Это не победа. Так что сами знаете, свое мнение можете писать в комментариях, дорогие зрители, и можете поделить. Я могу немножко еще это дополнять с таджикскими, да? Душтои азиз ва хамватано бинандагон. Вы можете потом перевести на русском просто спокойно и нормально. Бабинен, вахти ки дта дрони яъне бегоҳ торик рӯз буд бегоҳ рӯз аст дар навор ду дрон дар болои Кремл яъне мекафа. Албатта ки майра Украина кард, дасти Украина ҳаст. Украина албатта ки Украина ин кора намекунад ва Украина девона нест дар ин ҳолат, яъне ин кора кунад. Украина максимально гуфти ҳамун гапо тамоми тамон қоидаҳои ҷанга риоя дорад, то ки фардо дар болои сари ягон тӯҳмату боҳтон накунад. ва як шаги нодурусти Украина метавонад ки ҷанги атомӣ, яъне ки ӯ тараф медонем ки кадом ҳолати бигем инсонҳои ноинсонсифатанд ва атом истифода бурданаш мумкин аст. Барои ҳамон Украина ягон повод надода истодааст ки то ки атом истифода шавад. ва ин дрон ҳам аз Украина набуд. Ин дрон танҳо барои тарсондани мардуми рус буд, Россия буд, то он ки 9 мая ҷашн нагиранд. Барои ҷашн гирифтани 9 май бисёр як маблағи калон ва техникаҳо, парадҳо, солдатҳо ва ғайраҳо дар кор мешавад. ва ин чиза он масштабе ки ҳар сол мекард надора. як диимаш ӯ қадар маблағи дигар дар ин сарф кардан Россия ин шароит, ин қудрата надора ҳозир ин кора карданаш. ва сеюмин чизе ки ягон меҳмони таклифкардаи ин аз он ҷумла аз Эмомалӣ Раҳмон саркардагӣ ва ғайраҳо намеоянд имсол. барои ҳамон ин 9 май шармандатарин 9 май мешавад. аз онда ино як баҳона биёванд ина атминит кунанд. барои ино ба гуфти худ чун выгод намешид ки ина атминит кунанд. хулас инами дута дрона кафонданд. ино ин 9 мая яъне ки атминит мекунанд, яъне ҷашн намегиранд. гӯё ки Украина метавонад нападат кунад барои мо, барои ҳам халқа метарсонанд, халқа ма дар хона мешинад. бигем хонаашон дар 9 май мекунад. яъне танҳо ҳамин қадар чиз буд, дигар ягон чизи дарҷа зиёдтӣ набуд. аввал маблағ, аввалин чизе ки маблағ, дуюмин чизе ки техника ва армия. яъне ки армия ӯ настроение 9 май қайд кардан надорад. ама мурда рафтеста ӯ настроение тари надоранд. боварӣ надоранд дар армияи худшон дар 9 май дар плошад бироранд. сеюмин чизе ки ино метарсанд. шояд ҳамун рӯз переворот шиданаш мумкин аст, яъне военный переворот шидан мумкин аст. агар армияро мо плошад биёрем, шояд ҳамун рӯз военный переворот шидан мумкин аст. ва ӯ қадар одамои мурдагира модарошон ҳама ё ака додарошон шояд плошад биромада бигем ки ягон лозунг вағаз кунанд, ягон нороҳат кунанд. хулас ино сахт тарсида истоданд аз ин чизо. яъне аз ҳамаи ҳамин чизои гуфта истодам, ино сахт тарсида истоданд. барои ҳамон аз ҳама хубтараш гуфтанд мо ҳамин ду дрона болои Кремл да мекафонем, гӯё ки покушение дар Путин шид. барои ҳамин мо 9 мая ман мекунем. ин ҳамаш барои ман кардани 9 май аст. ягон чизи дигар нест. на меҳмон меояд, на ё метавонанд ки армия бироранд, на буҷа расход кардан мехоҳанд. дигар буҷа ҷош домада расидагӣ аст.
و همه مهمترین چیز اینو میترسن армияро намҷа бироварданда. یعنی که парадда масштабно дар Кремл халқа хичун ҷамъ карданда метарсан аз переворот. уҷа дига пеши раҳи мардума, пеши раҳи у қадар очошон мурдагӣ аст, хичун медонанд ки чӣ қадар солдат мурд. یعنی قریب 200,000 солдат мурдагӣ аст дар уҷа. 200,000 падар модар акав додарош бия 2 миллион одам мешава уҷа. یعنی اینا از همون переворот میترسن که مردم میبروین، خودمون با دست خودمون طلپه را جمع میکنیم و میتونن که طلپه شروع переворот کنن. اینا همه از همین چیزا میترسن، برای همون تنها همین کار انجام دادن. این سناری از کینوی از چیزی башни близнецы самолет зада буд ку дута самолет зад, аз ҳамун сценарийра гирифтан. дар инҷа фақат ҳамун дута дрон мерава мекафа. Россия певош хеле бақувват аст, хеле бақувват аст. бигем ки воқеан ҳам ира ман намегӯм, ира ҷаҳон оценивад мекунад ки певои Россия бақувват аст, яъне хеле бақувват аст. паша дар болои Кремл парида наметавонад, паша наметавонад бипара, ҳоле ку дрон усбиста. баъд дар болои Кремл ҳамун системаҳое ки насб кардагӣ ҳастанд ки ягон чизи ҳавоӣ, яъне ки ҳамун бигем Кремлда дохил намешава. хел чизо насб кардагӣ ҳастанд, яъне отключат мешава. ҳамун территорияи Кремлда отключат мешава, связ намеқапа. ҳамун связи дрон, связи ракета пакета меган ку хеле спутникови ракета мезананд. воқеан мошиш бақувват аст, отключат мешава. ҳамун территорияда хел чиз мондагиан отключат мекунад. ва ин дута дрон спокойно то болои сари мағзи Кремла парида рафтанаш, албатта ки ин як масқара буд. ба ин кораш Кремл хича шарманда кард дар дунё, дар ҷомеаи ҷаҳон. хича бигем ки ҳам хеле нишон дод ки вот ина мо ҳеҷ қудрате надорем ки ду дрони Россия Украина аз Украина парвоз карда то дохили Кремла метавона бия, баъд Кремлда бикафа. خلاص ё хичона шарманда кардан. ҳам сценарий Эмомалӣ Раҳмонвори ҳар сценарий мекаша ки оқибат дар сари худаш мезана, шарманда мешава. ино ҳам ҳамун кора кардан. боқи саломат сарбаланд бошем. ба ин суханҳо ма касеро таҳқири, касеро танқид кардани нестам. танҳо фикри худмо ҳамчун як инсоне ки дар сиёсат будам, ин чизоро дида фикри худма гуфтам ки фикри ман, он чизе ки ман дида истодам, он чизе ки журналистои Россия уже эзорошона чапана пӯшида ҷағ вақт карда гашта истодан ки наҳами маймода нападад мекунанд, ина ин нишонаи ҳамун аст. ин аз ҳамун гапҳои ҳамо хулосама ма бироварда ва фикр назар ва хулосаи худма бигем ки гуфтам. ин на танқид буд, на таҳқир буд, на ягон чизи дигар буд. ва ин ҳаққа ма ҳамчун бигем як инсоне ки дар сиёсат ҳастам, ин ҳаққа доштам ки ма фикр назари худма дар бораи ҳамин ҳолатҳо, дар бораи на танҳо Россия, ҳар ҳолате ки дар ҷаҳон мешава ва фикр назари худма гуфтанда бигем ки ҳақ дорам. боқи саломат сарбаланд. фикр назартона метавонед дар иҷа бинавишед. баъд як хабари дигар ҳаст. ҳамон амама як данниша гирифтагӣ ҳастам. як данни дигар аз ҷои лозимӣ ба ма омадагӣ аст. амам як видеои дигар кина, ман ин дафъа амама данниёша мемонам. полни ки роҳӣ кардагӣ аст, барои чӣ роҳӣ кардагӣ аст, кадом мақсад ин видеое ки мекуна, и бигем ки чаро ира карда истодааст. яъне ин на танқид кардани мо, пеш аз ин мекардагӣ видеоша. ҳамаи ҳамеёра ҳамун данниёша. амам як видеои дигар кунам, ман ин данниёша барои шумо метавам ва фактош қатъи мемонам. чӣ хеле худаш мегаку фактош қатъи мегаку, ман фактош қатъи барои шумо мемонам. баъд мардуми Тоҷикистон шумо медонеду, ҳамун амам медонад. таваккалтон ба худо. худтон бояд решат кунед ки ӯ ки аст.
ӯ чӣ ҳаст, ӯ чаро думдуми одамо кофта то пула дуздидӣ, то мардума кидат кардӣ, ҳамин видеоҳо зиёд дорад. Ман амира фактиша мемонам чӣ ҳаст. Унаму рӯз баъд шумо худтон амам қатъи суҳбат мекунед алоҳида. Боқи саломат сарбаланд бошед. Умедворам ки дар иззати нафси кадомит нарасида бошам. Ва кадомит ки мардем таре бигем ки ина хеле гапҳои нито менависем ку касалем ку муханас тахлитен. Бигем мардак бошем фейсбуки ма да бироен Акмал Астанаев мессенҷда видеовизов мекунем, суҳбат мекунем. Гуфтам гапо глаз на глаз гап мезанем. Як бор мебинем худат ки худам кием. Биен мардак бори суҳбат кунем. Чӣ мисли арӯс пинҳон мешен? Мисли муханас бори. Ай шумо да муханасо хубан охи аму ошкоран, чеҳраҳошон пинҳон нест. Мардем биен суҳбат кунем. Бибироен дар фейсбук суҳбат мекунем ва баъд одамое ки номерои як одам номери як дигар одама навишта мондааст, даштному таҳқир карда ки телефон ку ман қатъи суҳбат мекунам. Номери ва пиши як бечора бачаи оддӣ бигем, як бачаи пай зиндагиш дар интернет ҳам намедуромадаги бача бигем. Ами хеле коротона накунед. Мардума паставид накунед. Мардуми камбағала, мардуме ки кор карда гашта истодааст. Ман баъд баротон мемонам чанд қа одама ки паставид карда кунҷи зиндон бурда шунондагӣ аст. Ҳамаша ку ҳами амам як навори дига куна, биген амама як навори дига бикуна, баъд ман фактиша барои шумо мемонам. Боқи саломат сарбаланд бошед.